Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomketiid! Hjoed binne we mei in hiele grutte rûnfeartboat te farren. Hiel leuk! Mar dan begjint der in grutte frjemde hûn te blaffen. Oh, en Romke skrikt. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Farre. Romke, Tomke en Kornelia sille hjoed te farren. Se sille in tochtsje op in rûnfeartboat meitsje. Tomke, hasto wolris op sa'n fearboat sitten? Nee, wolris yn in roeiboatsje, mar dat wiebelt hiel bot. Wiebelt de fearboat ek, Kornelia? In bytsje. Mar do hoechst net bang te wêzen, hear. In rûnfeartboat is hiel grut. De rûnfeartboat leit al by de wâl te wachtsjen. Der sit in hiele protte minsken op. Romke, Tomke en Kornelia rinne oer in brede planke en sa komme se op de boat. Hé, der is ek in húske mei allegear tafels en stuollen op 'e boat. Ho, sille we dêr sitte, Tomke? Ja, goed. De boat giet by de wâl wei. Se farre. Ynienen komt der in man yn in swart pak oan. De ober. Hy freget oft se wat drinke wolle. Kornelia bestelt in bakje tee. Tee graach. En Tomke in glês sinas. In sinas. En Romke. Hûnebrokjes! Nee, Romke. Hûnebrokjes kinst noch net drinke. Oh, oh nee. Oh, dan mar wat wetter. Mar gjin wetter út de feart, hear. De ober skriuwt it op en even letter bringt er it drinken. Wêr gean we eins hinne, Kornelia? Oh, nergens. We farre gewoan in rûntsje. Dêrom hjit dizze boat ek fan rûnfeartboat. Mar wat dogge we dan op 'e boat? Wannear meie we boartsje? We boartsje net op 'e boat. Gewoan stilsitte en om ús hinne sjen. De hiele dei? Oh, dat is dochs leuk? Ha, neat oan. Ik sjoch it wetter net iens. We kinne wol even nei bûten ta. Dan, dan binne we tichter by it wetter. Se rinne by in trepke del. Tomke en Kornelia kinne it wetter sjen, mar Romke net. Ik sjoch noch neat. Kom mar, dan set ik dy op 'e râne del. Wol achter it stekje bliuwe, hear Romke. Romke sjocht nei it wetter. Der swimme eintsjes yn it wetter. Roppe de eintsjes tsjin Romke. Wat bisto in gekke ein. Ik bin net in ein, jim binne dom. Op de boat is noch in hûn. As Romke Rob mjit, begjint er ek te blaffen, hiel lûd. Romke wurdt kjel. Hy springt omheech, mar dan glidet er út. Syn poatsjes glidzje alle kanten út, ûnder it stekje troch, nei de râne fan de boat. Help, help, pak my beet! Tomke draaft nei Romke ta. Hy sil Romke beetpakke, mar Romke! Romke glidet oer de râne fan de boat it wiete wetter fan de feart yn. Help! Help! Romke is yn it wetter fallen! Stopje de boat! De boat stoppet en fart achterút. Romke leit yn 'e feart. Hy slacht mei de poatsjes, hy besiket te swimmen. Kornelia sjocht om har hinne. Se moat Romke rêde, mar hoe? Dan sjocht se oan de wand in oranje bân mei in stik tou deroan hingjen. Ja. Kornelia pakt de bân, se draaft dermei nei de râne fan de boat. Hâld fol, Romke! En smyt de bân it wetter yn. Dy komt ticht by Romke del. It tou hâldt se beet. Pak de bân, Romke! Doe gau! Romke slacht mei de poatsjes. Hy besiket nei de bân ta te swimmen. Ja, dêr hat er him beet. Romke docht de bân om de kop en leit de poatsjes der oerhinne. Hoe, hoe, hoe krije we Romke no wer, wer út dat wetter wei, Cornelia? We moatte it tou oanlûke. Help my mei. Net loslitte, hear. Tomke en Cornelia lûke en lûke. Romke komt hieltyd in stikje tichter by de boat. Ja. De bân net loslitte, hear, Romke. We helje dy der wol wer út. Romke hâldt in goed beet. Noch in lyts stikje, dan is er by de boat. Mar hoe moat hy dêr no opkomme? De boat is hiel heech en hiel glêd. Dêr kin er noait by opklimme. Hy begjint te jammerjen. Hoe kom ik hjir wei? Help my, ik wurd sa kâld. Stil mar, Romke. Ik, eh, ik wit wol wat. Tomke, do moatst it tou goed beet hâlde. Dan kin ik op 'e boat lizzen en sa kin ik Romke miskien bykrije. Pas op, Cornelia. Do moatst net yn it wetter falle. Mar Cornelia wit krekt hoe't it moat. Se giet op it liif lizzen, skoot stadich nei foaren, docht de earms nei Romke Ja! en dan krijt se Romke beet en tilt him op 'e boat. Wat is Romke bliid. Hy slikkert Cornelia oer it gesicht. Do hast my rêden, Cornelia. Ik wie hast ferdronken. Romke skoddet him it wetter út it hier. De minsken fleane alle kanten op. Mar dan klappe se yn de hannen. Se binne bliid dat Romke wer út it wetter wei is. Mar it alderbliidst is Romke. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. It glês. It glês is fan glês, kinst sjen wat deryn sit. Soms is it drinken en soms is it in gebit. Je moest net omheech dwaan. Die ik sa. Marieke moat noch even nei de winkel, mar dy giet al hast ticht. Pier en Lies, syn suske, gean ek mei. It moat no krekt kinne, mar ja, dan. Oh! Au! Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Mini is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Alarm. Mem, Marieke moat nei de winkel om stickers. Meie wy eefkes mei? Wy? Wa, wa binne wy? Lies en ik. Lies eefkes yn 'e buggy, dat fynt se leuk. Oeh, sille jim dan goed oppasse? Mei Lies mei? Ja? Ja? As jim belove dat jim gjin gekke dingen dogge, no foarút dan mar. Ja! Yes, dat belove wy. Hey Lies, leuk hè? Eefkes ride, ride. Kom mar, jaske oan. Je meie wol opsjitte, it is al healwei seizen. Aansten is de winkel ticht. En se ha dêr ek oare stickers. Dat is leuk, kinne we eefkes sjen. Ja. It Warenhûs. Sa hyt de winkel dêr't fan alles te keap is. Fan boartersguod oant boekjes en fan lampen oant biezems. In echte sneupwinkel. It is noch wol in eintsje rin, mar as Pier en Marieke de buggy troch de winkeldoar skowe, is it krekt kertier foar seizen. Se ha noch tiid genôch. Hé, moatst Lies ris sjen. Ik tocht al, wat is se stil. Ah, se sliept. Oh, lit mar lekker sliepe. It is wol sa handich hjir yn de winkel. Ja, dat is sa. Sjoch, Hjir. We sette de buggy hjir eefkes del, achter dy doazen. Hat gjinien der lêst fan en dan kin Lies moai trochsliepe. Oké. Ah, ach, we binne hjir ommers sa wer. Lies wurdt netsjes yn de hoeke fan de winkel achter in pear grutte doazen parkeard. Pier en Marieke geane nei de stelling mei de stickers. Dizze moat ik ha. De lytsten, sei ús mem. No, dit lykje my de lytsten. Hé, mar sjen. Dit bin leuke. Ja. Fet man, allegear, allegear tekeningen fan mobieltsjes. Of dizzen. Ja. Diddels. Oh, jee, moatst ris sjen. Wat? Oh, dy binne skattich. Ja, famke stickers. Hey, dit vind ik leuk. Dizzen, mei teksten derop. Oh, hjirre, knuffeltjes. Leuk. Kinne jim fine wat jim ha moatte? Ja, ja, ik ha se al. Dizzen. Mar eh, wy sjogge noch eefkes om. Wy gean dalik ticht. Dat Oh. jim moatte no dalik mar ôfrekkenje at jim wolle. Is it al sa let? Oh. It hat seis oere west. Wy slute no. Marieke betellet de stickerkes. Se keapet ek noch in feltsje fan bisten en ien mei knuffeltsjes. Se kriget alles mei yn in pûdsje en dan sette se ôf. Pier en Marieke stean noch mar krekt bûten de doar of se hearre hoe't achter harren de lûken fan de winkel nei ûnderen sakje. Marieke hellet it feltsje mei de bistestickers út it pûdsje. Wylst se de strjitte útrinne, besjogge se tegearre de plaatsjes. Tigers, spinnen, oaljefanten en noch folle mear grutte, wylde bisten. Hey, oh, eh, hast der ek in aap by? Oh nee! Wat, wat is der? Wat nou, oh nee? Oh jonge, wy binne Lies fergetten! Lies is noch yn de winkel! Oh ferhip! Dy stiet noch achter de doazen. Kom mei! Oh, de rolhoeken binne ticht, we kinne der net mear yn. Hallo! Hallo! Hey, we ha wat fergetten! Wy moatte deryn! Hallo! Hallo! Is der noch ien? Menear de Vries! Binne jo der noch? Wy moatte nei binnen! Oh nee! Oh, Lies! Lies sit noch yn de winkel! Hy heart ús net. Of hy is al fuort. Hoe moat dit no? Nee, stom! Hoe komme wy deryn? Ik wit it net. We, we, we moatte help ha. Belje of sa. Of, kom mei. Hea! Nei hûs, kom no mei. As Pier en Marieke de strjitte útdrave, hearre se ynienen achter harren it alarm ôfgean. Wacht ris. Ik, ik hear it alarm. Dat is fan de winkel. Lies? Ik tink dat se wekker is. Se hat beweegd fansels en dêrtroch giet it alarm ôf. Ja, en dan komt de Vries wol wer werom. Ja. As er it heart. Ja. Of de plysje. We moatte derhinne, kom mei. Fan alle kanten komme minsken oanrinnen, nijsgjirrich nei wat der geande is. In plysje-auto rydt de strjitte yn, it blauwe swaailjocht al oan en twa plysjemannen springe derút en stowe op de winkel ôf. Menear, menear. Jonges, menear. Net yn de buert komme no. Gean mar eefkes oan de oare kant fan de dyk. Mar wy witte. Jim ha my wol heard, net? Wy ha no eefkes gjin tiid foar jim. Sorry, mar ús Lies, ús Lies is noch yn de winkel. Wat seisto? Wa is der yn de winkel? Ús Lies, myn suske. Wat docht hy yn de winkel? Ynbrekke soms? Jo begripe it net. Nee, wat is der mei dat suske fan jim? Hoe âld is se? Twa. En dy is no al oan it ynbrekken. Hoe is dy deryn kommen? Mei ús, mar wy binne har fergetten. Ja, dêr komt menear De Vries ek al oan. Ik begryp der neat fan. Ik wie noch mar krekt de winkel út of it alaarm gie al ôf. Ik bin bang dat der in ynslûper is. Of dy bern. Dy bern dy wiene krekt ek yn 'e saak. Witte dy der mear fan soms? Se beweare dat der noch ien yn de winkel is. Harren suske. Kin dat? Suske? Ik ha gjin suske sjoen. Mar se stiet achter de doazen. Achter de doazen. It wurdt hieltyd frjemder. Wy hiene har dêr eefkes delset omdat se sliepte. En doe't wy nei bûten gongen, ha we har fergetten. We moatte mar gau sjen. As dit wier is, dan binne jim wol hiel, hiel onnoazel. Tsien minuten letter ride Pier en Marieke lytse Lies thús de keuken yn. No moai, dêr wienen jim alwer. Hast de stickerkes krigen, Marieke? Ja. No, en, en hoe wie it mei Lies? Koe se, koe se wol wekker bliuwe sa lang? No, nee, se hat eefkes sliept. Ja, mar ik tink dat se no de sliep wol. wol goed út hat. Ja. Huh? Stoeien. Stoeien is krekt fjochtsje. Ik stoeie mei ús heit. Ik stoeie net út lilkens, mar foar de aardichheid. Stoeie, stoeie, stoeie. Stoeie is krekt fjochtsje. Stoeie, stoeie, stoeie. Ik stoeie mei ús heit. Stoeie, stoeie, stoeie. Wy stoeie net út lilkens. Stoeie, stoeie, stoeie. Mar foar de aardichheid. Stoeie, stoeie, stoeie. Stoeie is krekt fjochtsje. Stoeie, stoeie, stoeie. Ik stoeie mei ús heit. Stoeie, stoeie, stoeie. Wy stoeie net út lilkens. Stoeie, stoeie, stoeie. Mar foar de aardichheid. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.